Keerellossini ayirradu Sidaamu televizhiine pirogiraame harunsaanonke barraho noonke odoo haa'ne shinqoommo odoote ledo ani Teshaale Tunnushiyo. Sidaamu qoqqowi gashshooti Ameeriku qansitte ikkitinotenna xaa yannara Hawaasi Gaangaawi woradi Gallo Argiiso olliira heedhanno Sister Doona Firaansis yaamantanno mitiimmaamera 1 miiliyoone birra kaa'lo assinoonni. Yooseef Allaaro. Sidaamu dagoomu qoqqowi mootimma pirezidaante kalaa Desti Ledamohunna qoqqowu aliidi loosu sooreeyyi Hawaasi Gaangaawi woradi Gallo Argiisu olliira 12 dirra aleenni teessose assidhe heedhanni maate hooggino qaaqquulle owaattanninna kaa'litanni xa kayinni kaa'lannowa hoogge mitiimmate aana afantannota Ameeriku qansitte Sister Doona Firaansiisi towaatte xaaddinose qarruwa foniisenni macciishshitino. I actually have good money in America. Gobba'ya Ameerikaho jawu womaashshi nooe. Konne womaashsha maate'ya aana iillino qarra kaima assine riqiwote uyinoonnieho. Kuni womaashshino anewa iillikkinni keeshshino. Konne womaashsha Itophiya qole eesseemma gara hoogeeti roorenka qarru giddo uwoommahu. Wolu kayinni albaanni jawa doolaarenni kiirranni womaashsha afi'roommanka. Qaaqquulle amadate xa'mireenna tenne base uyinie waro womaashshu awaawuraminoe. Baatto'yano adhante no. Qaaqquulleno iloommakkihura galteno nooekkihura duuchu qarri xaadinoe. Xa la'inannihu dargu kuni batinye qarra afi'rinoho. Xeena gananno wote Hawaasi garbi time daannohura yaaddote giddo noomma. Albaanni kaa'litannoe uurrinshuwano agurtino. Wole kayinni affininte gede geedhimma aana'ya noohura baalu qarri duuname''e ani kaa'leemmati kaa'lo yoreemma gede assinoe. Qoqqowu pirezidaante kalaa Desti Ledamohuno qoqqowu gashshooti babbaxxitino irko assannoseta kule xa kayinni yannate geeshshi mitiimma tidhitanno gede 1 miiliyoone birra aannoseta qaale eino. I wish you long life. Biifado yannanna seeda diro halcheemmohe. Qoqqowu mootimma gede mitiimmakki macciishshinoommo. Ninkewiinni assineemmo kaa'lo assineemmolla. Xa yannate geeshshi qarrakki tidhatta gede 1 miiliyoone birra uyinoommohe. Heeshshokki garano harunsineemmohe. 1 million birr. Hawaasi quchumi giddo horophillu fooliishshiranno qarqartora daraaro latisse gobbara sowaate loosi aana bobbahinnohu Kilaaveri daraarote uurrinsha loosu harisaanchi kalaa Gulilaati Beqqelehu gobba heedhanno uurrinshate annuwa ledo halamme xaaddinose qarruwa tirate loonseemmo yee qaale eino. We came from Claver Flowers PLC, which is located next to the fence of the airport. Ninke dangoommohu Kilaaveri daraarote laalchi hallanyu uurrinshanniiti. Horophilu fooliishshiranno qarqariraati uurrinshanke afantanno. Hasiratta kaa'lo baala ati ku'latta garinni wonaanko ku'latta qarra baala ijaaru loosono ikko wole mitiimma baara wido heedhanno uurrinshanke annuwa ledo halamme tirreemmohe. Something else what you need, you can address for me and just I can address for the owners and you can try just to solve it your problems. That's good. Yeah. Oh my. Lukkuwu ceatto lendanna saadate handaarira deerra deerranko noo massagaano hixamanya hasiissannota Sidaamu dagoomu qoqqowu mootimma jireenyu paarte borro mini sooreessi kalaa Abirahaam Marshaalohu egensiisi. Qoqqowoho lukkuwu ceatto harunsote stiringete komitenna amaalete mini bissa hasaawastino. Yisaaq Fiqru. Qoqqowoho diro 4 miiliyoone lukkuwa ceate amandoonni mixo harunsitanno istiringi komitenna Sidaamu qoqqowi amaale mini songaafittenni massagantanno uurrinshu komitta hasaabbu yannara qoqqowoho saadatenna qulxu'mete latishshi biiro sooreessi kalaa Tekle Joombihu shiqishino borro garinni tenne yannara 2.4 miiliyoone lukkuwa dagoomaho tuqinseenna horaameeyye ikkanni noota buuxisanno. Ikkollana Hawaasi quchuminna labbeemmeri albisa ikkite dagoomu hala'ladunni ceanno gede loosu bikkinni mite mite woraddara massagaano uminsanni laooshshu mitiimma giddo noota kayisanno. Kunninino woraddanna quchumma sasu deerrinni bande woyyaabbinorira haanja kuula, mereeroho noore baqqala, hattono eelaanni umbete giddo noorira duumo kuula worre bande irkinsanni hee'noonni yaanno. Hasaawa beeqqitinori giddonni Sidaamu dagoomu qoqqowu mootimma aantichu songaafichi kalaa Zennebe Zerfuhu uyino hedonni Sidaamu qoqqowira baattote ruukkimmanna loosu hoongi mitiimma noo bikka massagaano buuxxe afa hasiissanno, tenne afa hooggu bikkinni umbe dagganni no yaanno. Harancho yannara mannu heeshshosi soorra looso ikkasinni mageeshshi geeshshaati kuni mannu taradda'e loosayi noohu. Taradda'e loosiyohu guma abbayino. Eela marre la'nummo wote duuchare leelleyore la'nayi dangoommota ikkasenni Tennera la hasiissawo yitaati nooe. Komitete miilinna Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Antichu Pirezidaantichinna Rosu Biiro Sooreessi Kalaa Beyyene Baraasiusi widoonni hajo yannatenni mixote garinni gumullannikki gede assitinoti massagaanote mitiimma ikkasenni qaafo adha hasiissannota kayisanno. Tenne hajo hananfoyihu xeena ganeenna dikkino. Xeena ganikkiiti hananfoyihu. Haranchu haranchu barri xaanday keennay deerra fushshinay tenne haanja baqqala duume yaa hananfoyihu dixaati bireenti hanafote kayiseeti. Kayi hakkuyi garinni xa mixxinayi hee'noommo gumino di agroekoloojete qarraatina. Haanja duumo baqqala yinayihu badooshshu kalaqamihu yaa massogote gari. Barra hasaawa massaginohu Sidaamu Qoqqowi Jireenyu Paarte borro mini sooreessi Kalaa Abiraam Marshallohu xawisino garinni massagaano hixamanyite loossanni noo bikkinni laooshshe soorrate loonsanni hee'noonni yaanno. Mittu barri caacurrenni la'neemmoteno sholla settu barri godanna la'neemmoteno 50% lowo sa'nokkiha ikkineeti hee'noommo. Maati togo assinkeri yaannoha la'neemmote ogummate kayinsari lende la'a hasiissaari biiro la'aari noowa heereennay laooshshu mitiimma massagaanoeti. Loosu kaayyo kalaqora looso kaayyo mishe la'a paarte deerru deerruyi laooshshu aana konne coye aana soorro abbitaa deerrinni lende loosa hasiissaasite. Layinkiti sekitere umiseno loossawo. String komite yanna yannatenni keentanni umbe heedhurira qaafo adhitanni hadhanno kunino sufamannota Kalaa Abiraami lede huwachishino. Samsamsete keenna ha'neemmo aggandayi ha'no. Aggandeenna mittowa milli yaa gibbiyori buqqite fultiyo. Diaggadhameennaatina daga'yara heeshshote soorrantaa konne doogoyi yaanni har'oommirooti woyyaawo. Mitoho qi'mindeenna ka'aho, mitoho eennasi ka'aho, coye leelleennasi ka'aho. Mitto aqaloomosi mitto agana konne doogo digamaggammo. Giceonke hakko addadayti. Jawaata jawaachisha laafa alinni jammara eeli geeshsha laaffayi noottoni hiise assa hasiissawete. Soorro abbiro heeraawo, soorro abbiro dammare dikkawo. Tenne doogo ita'nammora hasi'nayi hee'noommo. Investimentete injo kalaqa miinju mitiimma tidha loosu kaayyo kalaqonna tekinoloojete reekko halashsha ikkitinohura baxxitino mixonni massanganni hee'noonnita qoqqowu daddalunna industirete latishshi biiro sooreessi Kalaa Ashaagire Jemberuhu egensiisi. Hawaasi quchumi hunda afantannoti Kilaavers daraaro latisse gobbara sokkanno uurrinsha gobbaadi woxu soorron abbitanninna loosu kaayyo kalaqatenni jawaatare loossanni noota xawinsoonni. Yooseef Allaarohu tittiro qixxeessino. Towaanyote yannara qoqqowu daddalunna industirete latishshi biiro sooreessi Kalaa Ashaagire Jemberehu albaanni investimentete handaarinni bobbakkino uurrinshubbanna loosinsa millimmo noo deerra keennanni rakkonna injoonsano bandanni afammannita coyi'rino. Ayyerete ayer marefu qooxora afantaa mitte Silver Flower yinanni faarmeeti. Tini faarme xaphishshu yaw la'nummonke gede daraarcho laashshitaate. Daraarcho laashshitaatenna qoqqowinke giddo noo investimente baxxiteyote. Togoo investimente qoqqowinke giddo daraarcho laashshitaati nooti dino. Mitte kayinni hortikalcherete neenna loossaari noolla. Tinino no, Almetta yinannitino no, mitte industirete paarke mule nooti no. Kuriuu noo gede hortikalcherete gede la'nanniha ikkiro tini baxxiteyote Sidaami gari no kawi fultawo jiro gobbateno lowo tiro uyitaate. Kuriuunna kuriuu labbeyo investimente halashshate kayinni qoqqowu baxxeyo gariiti loosayi noohu. Sa'u seeda yannara Sidaami qoqqowo ikkikkinni Hawaasi quchuminna Sidaami zoone addii noo yannara loonsoyi investimentete loossa mamano yitaawota seekkine ka'ne firfirsine keenne maati rakkose mitiimmase maati injo nooseti maati horonsi'noommoti horonsi'noommokkiti maati tenne hiissine halashshino yitaawota baxxeyo gara mandeeti loonsayi hee'noommohu. Konni kaiminni seeda yanna ha'nummo harinshubba giddo noonke xuka garunni horonsi'noommokkita seekkineeti la'noommo. Investimente halashsha tekinoloojete reekkora ledote miinju mitiimma tidhatenna loosu hoongi qarra shaashshate luphiima qeecha afidhinohura biirotenna qoqqowu deerrinni addi lao tunge loonsanni hee'noonnino yiino. Investimentete injo kalaqa bayiriiditi loosu kaayyo kalaqate. Loosu kaayyo kalanqummoha ikonomete mitiimma tidhinummo yaate. Investimente daggu yaa ikonomete mitiimmanke tirtaanke, loosu kaayyo kalaqqaanke, tekinoloojete reekko hattilikke assitawo. Xaphoomuyi la'nanni woyte Konni handaari calla investimentete widoonni yannate geeshshinna seeda yanna looso e'eo noo pirojektuwa giddo 6,000 aliidi wedelli no. Affininte gede Hawaasi industirete paarkera calla hakko carqa carqete calla 60,000 aliidi wedelli loosu giddo e'eeti no. Togoo investimentete pirojektuwarano 6,000 aliidi wedellaati e'e noohu. Tenne kaima assatenni Sidaami giddo nooti Sidaami giddo calla ikkikki xaphooma gobbate giddo loosu kaayyo horonsirate noo mitiimma tira dandiinannihu togoo pirojekitubba halashshateeti tawota mootimma mootimmate gadamade loossanni noo daafira Sidaami qoqqowi garino hala'lado investeroota Sidaami qoqqowi giddora qolle goshooshatenni loosu kaayyo horonsiraano hatte likke batidhawo gedenna ekonomike mitiimma tidhineemmo tawota murci'ne amande addi mixo mixi'ne massangayi hee'noommo. Hawaasi quchumi giddo horophillu fooliishshiranno qooxeessira 10 hektaare baatto aana babbaxxino daraaro latisse gobbara soyaate aana afamannohu Kilaaversi daraarote latishshi uurrinsha loosu harisaanchi kalaa Gulilaati Beqqelew coyi'ranni 2016 Awuroppu kiiro garinni looso hanaffinnoti uurrinshansa 9 qooxeessu olluubbanni filantino 1,100 mannira loosu kaayyo kalaqa dandiitinnotanna daraaro gobbara soyaate xukaseno lossidhanni afantannota hattono gobbayidi woxu soorro abbate widoonni jawa bilchaante leellishshanni noota coyi'rino. ክላቨር ፍላወርስ ጀስት በ2013 እንደ ኤሮፓን አቆጣጠር ነው የተቋቋመው። እዚህ የጠቅላላ ሰራተኞቻችን በአሁኑ ሰዓት 1100 ሰራተኞች አሉ። ክላቨር ፍላወርስ uurrinshanke 2016 Awuroppu kiiro garinni uurritino. Daraaro laashshite gobbarano sokkanno uurrinshaati. Xaa yannara 9 qooxeessu olluubbanni filantinorira 1,100 ikkanno mannira loosu kaayyo kalaqa dandiinoommo. Loosaasinenke baanteemmo damooza kokkete hajora calla hosiisidhanni raataabbannokki gede heeshshonsano soorridhanno injo kalaqate uurrinshanke barru tuqa shoo'mu sagale baatooshshu nookkiha uyitanno. Barri sagaleno tirfe nookkiha shotu waaginni uurrinsha qixxeessite loosaasinete tissanno. Daraaro gobbara soyaate xukankeno lendoommo. Bashsho 3 na 4 miiliyoone daraaro sonkeemmonka. Xa kayinni 2022 Awuroppu kiiro garinni 63 miiliyoone daraaro gobbara soya dandiinoommo. Tennennino sai diro 4 miiliyoone yuuro gobbayidi woxu soorro Itophiya eessa dandiinoommo. 2022 ላይ ወደ 33 ሚሊዮን አበባ ወደ ውጭ ልከናል። ከዛም ላይ ለሀገሪቱ በ4 ሚሊዮን ዩሮ የውጭ ምንዛሪ ገቢ አስገኝተናል። Qarqarinsara kalaqantino loosu kaayyo heeshshonsa woyyeessate kaa'litanninsa afantannota uurrinshate loosu kaayyo horonsiraano xawissino. Looso loonse hasi'nummore baalankare beesewenkerano kaa'line uminkerano xaqqa'mine lowo looso dirjiteteno xaqqamaa looso assine xaqqa'mineemmo ninkeno. Baatooshshu baanta ha'nenkehu adhineemmohu 9 kumeeti. Dirjite kaffaltanke 9 kumeeti. Hakkii saena zarratanyu loose adhannohu bonese loosirannohu tirfe baalde loosannohu haa qolle tirfaamo ikke 2 xibbeeti adhanno. Dirjite kayinni kaffaltaansahu 2,400 gini bonese loosiha ikkiro 3,100 adhaa mitteenni. Kuwa albaanni qurse masenni woxe kaffal'inenteemmo xa kayinni calla inteemmo gede assiteenke calla inteemmo insano xaqqammoommonsa affe xaqqanteenna albiwiinni rooreeti lexxinoommo. Tini kaampaane daggunkunni xiqimaamma ikkine hee'noommo. Mittu mittunku babbaxxite kaampaane ikkite tee kaampaane ikkite heedhinanni base base babbaxxite tiraati loosannohu. Hakkii sa'enna harvester assaahu no, irrigeeshineeri no, maintenance no, babbaxxeyo coyi no. Hakkii sa'enna beedete naari no, kaanaale onte ababa kaansanni chigginye kaansaa gede base base biddi assitaari no. Ninkehu kayinni loosinke abebu kaata tikelu daannote base biddi assineemmori ninkeeti. Angankere kayinni damooze annonkehu 2,200 2,200 birreeti angankere annoti. Kayinni tee kaampaane daggunkunni mannu baalu zaratanyu xiqimaamoho. Bir alba tini kaampaane nookki saatera mannu baalunku wole wole heeshsho giddo tosanno. Kayinni xa tee kaampaane daggunkunni annu annunkunni loososi loosire darajja'e hakkii sa'enna adhaatenni iqqube tuqqe hasiisire assiranni kaampaane tini daggunkunni looso loosiranni tirfaamo mannunke.